1994 no solo fue el año del Mundial en Estados Unidos, del EZLN y del famoso Error de Diciembre. También fue el año donde el rock mexicano se deschongó y dijo, ¡ahí les va, cabrones! Una avalancha de bandas sacando temazos que hasta la fecha no han envejecido, a diferencia de uno que ya truena hasta el agacharse. No se pueden perder este programa, comenzamos. Azul, cuando un blues quiere enamorarte. Por una rendija le llega una luz y aparta. Atención, melómanos de alta alcurnia y guardianes de música con alma. Si has llegado hasta aquí es porque, como yo, sabes que no todo lo que suena es música y no todo lo que vibra merece aplausos. Este canal es un oasis en un desierto de autotune y letras recicladas, pero mantenerlo requiere algo más que pasión. Se necesita apoyo y no precisamente moral. Conviértete en miembro de este canal, deja un super gracias o un donativo y asegúrate que este espacio siga existiendo para burlar a las nuevas joyas musicales. Si no lo haces por mí, hazlo por tu dignidad auditiva. Porque si no rescatamos esto juntos, ¿quién lo va a hacer? ¿Bad Bunny? ¿La banda MS? No me hagan reír, por favor. Apoya ahora y salva la buena música. Un peso a la vez. Gracias. En este episodio nos vamos a poner nostálgicos, pero con actitud. Vamos a recordar 1994, ese año donde el rock nacional sonaba, pero sonaba con huevos, con identidad, con protesta y con mucha, pero mucha creatividad. Bandas como Caifanes, Café Tacuba, El Tri y hasta los Desmadrosos de la Lupita nos entregaron rolas que marcaron época. Años después seguimos escuchando esas canciones como himnos, mientras lo que suena ahora parece más un ringtone de celular pirata. Así que agárrense, porque les va a doler escuchar que antes sí se hacía buena música en este país. Yo soy Sergio Salón del Tata Tío y vámonos con el primer tema de este playlist de rock mexicano de 1994 aquí en La Música de tu Vida. Café Tacuba ya era un verdadero desmadre sonoro desde su debut, pero fue hasta 1994 con el disco de Rey, donde explotaron creativamente como pocos, con una mezcla que va del punk al son jarocho. Estos cabrones demostraron que el rock mexicano no tenía que sonar ni gringo ni acomplejado. Eran raros, sí, pero tenían un nivel de ejecución y propuesta que ponía nerviosos a los puristas. En medio de una escena saturada de machos con guitarra, estos güeyes salieron con falda, greñas y actitud. Y no era moda, era evolución pura. Las Flores, un madrazo sonoro, una cumbia punk disfrazada de jolgorio alternativo, tiene guitarras locas, un acordeón desafiante y la voz nasal de Rubén Albarrán, en su punto más esquizofrénico. La letra parece una oda esquizofrénica a la naturaleza y al amor, pero en realidad es una declaración de guerra a los géneros musicales. Fue una de esas canciones que no entendías, pero igual la bailabas como si te hubieras metido chile en los calzones. Y sí, es de esas que escuchas una vez y ya no se te sale de la cabeza ni con exorcismos. Y mientras tú en el 94 aprendías a usar un Dixman, estos cabrones estaban reinventando el rock nacional con una cumbia lo-fi que sigue sonando más fresca que todo el playlist de reggaetón actual junto. Una verdadera joya este tema. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de 1994.
Para 1994, Caifanes ya era una maldita institución del rock mexicano. Venían de romperla con sus 3 discos anteriores y con El Nervio del Volcán terminaron de cimentar su leyenda. Esta fue su última producción antes del desmadre y la ruptura con el vampiro mayor Alejandro Markovich. Pero vaya forma de despedirse, el disco es una bomba emocional, poética y sonora. En plena era del grunge y del Britpop, estos güeyes respondieron desde México con rock profundo, letras desgarradoras y un sonido que parecía sacado del mismísimo Averno Chilango. Afuera es su himno más crudo y directo, una canción que te escupe en la cara la desesperación de alguien que ya no puede más, con riffs que se sienten como puñetazos, una lírica que se te clava en el alma como navaja oxidada, el bajo retumba como corazón roto y la voz de Saúl Hernández se parte en 1000 pedazos para gritarte lo que tú nunca te atreviste a decir. Es la joya del rock oscuro tan universal que hoy suena igual de vigente o más. Y pensar que tú sigues cantando que el amor es magia, que es una simple fantasía, mientras esta canción te arranca el alma con poesía de la buena. Ponle play, no seas maricón, vea los playlists, ya están todos los videos completitos. Pero antes, vámonos con el siguiente tema de este playlist de 1994 de rock en español. Aquí no estoy. Santa Sabina era otro nivel. Eran oscuros, teatrales, casi chamánicos. Mientras otros jugaban al rockstar de bar, ellos hacían rituales en el escenario. En 1994 lanzaron Símbolos, su segundo álbum, con un sonido más maduro, más denso y más hipnótico. Rita Guerrero no era cantante. Era una sacerdotisa del rock, con una presencia escénica que te dejaba paralizado y una voz que te acariciaba o te fulminaba según se le diera la regalada gana. Y el resto de la banda no se quedaba atrás. Músicos muy cabrones, cultos y arriesgados. Estando aquí no estoy es una pieza existencial casi filosófica, con una atmósfera psicodélica, un bajo penetrante y una batería que parece marcar el pulso de un sueño lúgubre. La canción habla del desdoblamiento, de la ausencia, de no estar aunque estés. Es un tema que te envuelve, te sacude y te deja colgado en el limbo. No es para echar desmadre, es para entrarle con todo a la introspección o para viajar sin mover el sillón. Y mientras hay rolas tan buenas, tú ahí diciéndole güey a una rola de Cristian Nodal, porque te pega en la peda. Y no, carnal, esto sí pega de veras. Esto sí pega, pero en la conciencia. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de 1994. Tijuana no era la patada en los dientes que necesitaba el sistema. Punk, ska, reggae y puro grito contestatario desde la frontera más atravesada del país. Eran ruidosos, incómodos y necesarios. En 1994, con su disco Transgresores de la Ley, dejaron claro que venían a hacer ruido no solo con guitarras distorsionadas, sino con ideas que te hacían rascarte la cabeza. Además, esta fue la última etapa con Julieta Venegas en la alineación, antes de que se hiciera solista y más dulzona. La esquina del mundo no es una canción, es un retrato sonoro del olvido. Habla de la migración, de los que no tienen voz ni lugar en este mundo de mierda. Es una rola con furia, con rabia, pero también con corazón. Guitarras filosas, vientos que te gritan revolución y una base rítmica que no te deja estar quieto. Aquí no hay glamour, hay verdad y por eso duele. ¿Y tú qué haces? Le das play a un corrido de un junior con voz de angustiado porque no puede entrar al antro. La neta no mames. Ponte esta rola y asómate tantito a la esquina que nunca ves. Vámonos con el siguiente tema de este playlist de rock mexicano de 1994, aquí en La Música de tu Vida. Las piedras rodando se encuentran. Y tú ibas. Para 1994, Alex Lora ya era el padrino del rock nacional, y una rola para Dos Minusválidos fue como su misa de medianoche, sucia, irreverente y sagrada. El Tri no necesitaba ser virtuoso, necesitaba ser real, y eso lo clavaron desde los tiempos de Three Souls in My Mind. Pero fue en esta época cuando su figura se volvió intocable. El güey podía desafinar, rascar la guitarra como fuera, pero lo que decía te llegaba directo a los huesos. Piedras Rodantes es la balada rasposa que todos, aunque les duele aceptarlo, se la sabe. Es un blues callejero, un poema para la raza, un abrazo para el alma dolida
Y no es romántica ni cursi, es la versión más cruda del te amo, aunque la vida se empeña en jodernos. La armónica llora, la guitarra flota y Lora te canta como si estuviera en la banqueta contigo con un tonaguita en la mano. Y tú allá poniendo la rola que ¿qué te parece esa morra? Pensando que eso es amor. No, hombre, amor es esto, aunque duela, aunque raspe, aunque sea de piedras rodantes. Un gran tema. Vamos a escuchar el siguiente tema de este playlist de rock mexicano de 1994. Me dijiste que mi vida tenía ya sentido. Si el rock mexicano tuviera barrios, Tex-Tex sería el jefe de la colonia. Desde los 80 ya le estaban metiendo sabor a la cosa con su estilo inconfundible, una mezcla de blues rasposo y letras que parecían sacadas de una peda existencial. Los muñecos, como les decían, no buscaban sonar fresones, querían sonar reales. Y vaya que lo lograron. En 1994 estaban en plena forma, sacando rolas que te hacían reír, llorar y crashearte emocionalmente, a veces todo al mismo tiempo. Me dijiste es un pinche himno para los desesperados de cantina y para los románticos en recesión. La letra es una joya de la sinceridad dolida, con ese tonito de me dejaste y yo ni pa' la combi traía. Suena como si lo hubiera compuesto entre tragos de pulque y lágrimas de macho bien sentido. Guitarra con sabor, voz de callejón y un ritmo que te abraza como compa que ya estuvo ahí, que ya pasó por ese trance. Y mientras tú te sigues poniendo a llorar con baladitas de TikTok, aquí tienes una rola que no necesita autotune. Y para que sigas aprendiendo de buen rock, vámonos con el siguiente tema de este playlist de rock mexicano de 1994. La neta, esta rola no es de mis preferidas, pero tuvo bastante jale durante aquella época. Las víctimas eran como una fiesta de nácido, pero bien hecha. Psicodelia, punk, ska, horror, humor negro y un desmadre escénico que parecía sacado de una película de Tim Burton mal viajada. En 1994 ya se habían consagrado como una banda que no seguía reglas, y en ese mismo año nos entregaron uno de sus temas más icónicos, El Esqueleto. Esta rola es como una calaverita literaria, prendida con gasolina. Tiene un ritmo infeccioso, una letra delirante y una energía que te hace mover hasta los huesos. Literal, es como si te invitaran a bailar con la muerte, pero con una sonrisa burlona. La instrumentación parece una piñata de sonidos, cada uno más loco que el anterior, y la letra, pues la letra entre lo oscuro y lo juguetón te deja con cara de ¿qué pedo? ¿Qué acabo de oír? Pero ponla otra vez, está chida. Y mientras tú sigues viendo videos de reggaetoneros tatuados que se creen bien malotes, aquí hay una banda que hacía arte del caos sin tomársela tan en serio, pero dejando huella porque han trascendido estos cabrones. En fin, vámonos con el siguiente tema de este playlist aquí en La Música de tu Vida. Si el rock mexicano tuviera ADN, Botellita de Jerez sería el cromosoma del desmadre con conciencia. En 1994, estos carnales ya eran leyenda viviente. Fueron los pioneros en meterle humor, sátira social y caló chilango al rock. Y lo hicieron con un estilo tan auténtico que nadie los ha podido copiar sin parecer chiste mal contado. Luna Misteriosa es una de esas canciones que te atrapan con su atmósfera. Tiene ese aire místico, medio lisérgico, como de película setentera rodada en Tepoztlán con peyote de postre. La guitarra se arrastra como serpiente, la letra se desliza entre metáforas y la voz de Sergio Arau te arrulla como chamán con micrófono. No es solo una rola, es un viaje, carnal. Y no necesitas sustancias, con la pura música ya quedas bien high. Esto en realidad era música, pero tú sigues insistiendo oyendo corridos con letras que parecen redactadas por ChatGPT de Kinder. Acá había poesía cósmica con barrio y visión artística. Bueno, vámonos con el siguiente tema de este playlist de rock mexicano de 1994. Debes en diario hay que pegarle a la mujer para que sepa. Si escuchas el título de esta canción y no escuchas la rola, seguro esta canción sería cancelada en estos días.
Y no se espanten por el título, que La Lupita no era para nada violenta, era sarcástica. Esta banda fue una explosión de irreverencia noventera, con una mezcla de funk, metal, psicodelia, mariachi y quién sabe cuántas cosas más. Todo alineado con letras que te hacían reír, reflexionar o al menos levantar la ceja. Eran como una parodia seria del México surrealista de aquella época. Hay que pegarle a la mujer es justamente eso, una sátira. La canción se burla con inteligencia de esa maldita mentalidad machista rancia que todavía ronda por ahí. Y lo hace con ritmo pegajoso, riffs sabrosos y un delivery tan exagerado que deja claro que están ridiculizando, no promoviendo. En plena efervescencia noventera, la Lupita rompía esquemas con humor ácido y musicalidad brutal. Pero ahora sí, si actualmente una canción repite Baby 15 veces, eso no es misoginia según ustedes. Esto sí era música, no las mamadas de ahora. Vámonos con el último tema de este playlist de rock mexicano de 1994 aquí en La Música de tu Vida. Atrapada está la sirena de trapo, sin agua, sin olor. Cuando se habla de mujeres chingonas, pero de veras chingonas en el rock mexicano, el nombre de Cecilia Toussaint debería estar escrito en letras de neón. Para 1994, ella ya era una figura consolidada, una artista de culto, una voz que no solo cantaba, sino que gritaba con elegancia y mucho poder. Su carrera es una mezcla fina de intensidad, arte y una autenticidad que no necesita disfraz ni pose. Sirena de Trapo es una pieza melancólica, envolvente, con esa textura densa y elegante que te obliga a escuchar con calma. La letra se arrastra entre el dolor y la poesía, y su voz, esa voz carajo, es como terciopelo quemado, suave y áspera al mismo tiempo. Esta rola es un manifiesto emocional, una mirada introspectiva, en un año en donde todo parecía irse a la mierda, y ella lo cantó como si fuera lo último que diría antes de naufragar. Mientras los cantantes de ahora apenas descubren el autotune y se creen artistas, Cecilia ya nos hacía sentir que cada palabra de sus canciones pesaba más que una tonelada de likes. En fin, la verdad es que grandes canciones se hicieron en ese año de 1994. Ese año en donde el rock mexicano dejó de ser solo música para convertirse en cultura, grito y espejo. Mientras tú sigues escuchando letras que parecen sacadas de cuadernos de castigos de la SEP, aquí tienes canciones que siguen pateando traseros con puro arte, porque la verdad, la mayoría de estas canciones están muy vigentes. En fin, ahí se las dejo, les recomiendo que vayan a los playlists a ver los videos, allá están completitos. Yo con esto me despido, pero antes les recuerdo que este programa no se mantiene solo, así es que suscríbanse, compartan, activen la campanita, ayúdenme a hacer de este esfuerzo para recordar la buena música viral. También les recuerdo que me pueden dejar un super gracias o unirse como miembro del canal y dejar su respectiva cooperancha. Yo soy Sergio Sedón en Tatatiu, adiós. Oh,